Poschim Rajnagar. ওই তুমি কই? Yan na, nang. Nung bro tong. Than tei jaga. Yang nasi di kisa. Subsidy amount, mane amount ekta norokno rijago. To abo bo jeta chini engineer saheb saka, dui part o rijago. First installment sanction ni loge loge, thereafter geotag, after the completion, mane jephru norokni pura no toilet complete wngwi thango, aphuru se second installment geotag successful wngmani pore se abo rijago. To omoni bo actually target tongo ki sanction rimani loge loge no omo within 1 month, one point half month ni bisingo pai rina nango. Otherwise omo pending nukjago system o. And o je amount bo DBT system tongo. And oro je kaisa je information jeta khub dorkar, abo wngkha ki joto application through panchayat ni hoite no se mankha, VC in charge rok ni madhyome, maybe apni song joto no panchayat o joma rijak tongo application, aboni bisingo block o phaikha. Erpore norokni je document, Aadhaar number tei oino oino je document tongo, abono jephru system o check khaijago, IMIS system o, aphuru no Aadhaar bai jephru number tokha kheno saimani thango ki whether this beneficiary is eligible or eligible not. To aboni bisingo no tabuk je number chwng saimankha ki etojon ki omo hai khe form joma rina nango. To ang khub mane request khaio humbly ki apni song apni ni elaka o jodi kebo tabuk jora mane toilet ni benefit maya kho, to dorkhasto panchayat o joma ridi. Even chini vice chairman saheb tongo oro, bini oro bo apni song information rimano, karon vice chairman saheb khub active, block o phaio, hinkhe jodi kunu jonsadharon jara tabuk jora toilet twi se maya kho, jephru simi SBM mane activity cholikha, to apni World Toilet Day o, o program o joto manlai rwno. Hwnkhe kok to jotono salaikha, chini BDO saheb no kaham khe sai khwnarikha. Ani kaisa request tongnai, jara tini jara toilet jara sanction wngnai rokno. Kaisa no request, bisi kok kolok sana thangla. Ang nugo je sema rogo toilet manai rokno 6000 first installment o first 6000 rio. Abo bai kintu baksa paimaya rok wngkha, sema o je manai rok taklai bo paimaya hai se. Hwnkhe jate atwi rok wngya twi. Karon sorkar chwngno norok juta application mane toilet nango hinwi je application ri tongo. Hwnkhe chwng abono sothik babe paimaya hwnkhe norokni kokno hamya, haiya diba? Hwnkhe toilet ni sanction bwswk ba total 12,000 wngo. O 12,000 o estimate rijak khaimani aboni painani onek somoi tei kaisa bo nukjago, bo hai khe paimaya ang mane khel khaimani. O je 12,000 jeta scheme bai, abono kono kotor khai tangna thangmani bo baksa paimaya wngwi thango. Haiya da? Ani para o se tongo obo hai. Jate atwi rok ni atwi jeta mullo ba jeta nung jeta toilet tangna bagwi je rang rwmani, o boino paikha hwnkhe chanai. Hwnkhe baksa to tongphano mano kotor khe tangna bagwi. Hwnkhe kotor khe tangna thang thasingbo, haikhe tei BDO saheb samani, mo to 1 month bai no paimani chao, haiya diba? Hwnkhe onek somoi kotor khe tangna thang norok somoi bo nang thanai. Aro bisingo No partiality rang tongkhe tongkhai to kaham kok mane dati pai rikha hwnkhe tei second o je kisti bo abo mane dati no man thango. Jate atirok wngya twi. Tamni hwnkhe abo ang nugwi bo tongo, abo haino se ma sao. Aro onek somoi 6000 rang da mane pai bo thang phiya. Basa account o habo rikha loan tun tang tlang tongo. Abo kintu sabdar, abo no ang sao. Jate atirok wngya twi. Hwnkhe toilet tang mane toilet dui paimaya rok thangwi block ni rok kharap khainai chini video sai phano nai bobo upor no mane DM level bobo swngjaknai. Jeta toilet rimani paimaya rok wngkha hwnkhe hai ba jate norokni bo samung chatwi chini block ni bo mung wngtwi. Hai diba? Jate norok hwnna phano request tongnai, je scheme mane abo 1 mas ba 1.5 mas ni bisingo painani wngthun. Joto bini request. Saino ang nong thani kok thai thai samani nai, oro paiya.